Nawn ni ddechrau drwy mestyn y corff yn gyflawn. Felly'n rowlio i lawr y ddyn yn arwain y ffordd a plygu un rhan o'r asgwrn cefn ar y tro. O fan hyn, cerdded y dwylo ymlaen. Dal y planc yn gry. Wthio llawr oddi wrthoch chi sodle nôl. Nawn ni droi i'r ochr, i'r planc ar yr ochr, ymestyn y cluniau i fyny, dwy fraich yn syth, nôl i'r blaen, i'r ochr arall, ac yn ôl i'r blaen. Lawr â ni rwan gyda dwy benelyn yn aros yn dyn wrth y corff, a gwthio i fyny, cadw'r cluniau i lawr, sgwyddau i lawr. Gwthio'r brest ymlaen, mwynhau ymestyn gwylodd y cefn. Breichu allan yn llydan, a gwthio fyny, gyda'r dwylo nôl at ei gilydd, i'r downward facing dog. Ymestyn tu ôl y coesau, a'r breichiau, a'r cefn, yna un naid fawr. Chlegu'r corff unwaith eto ni hanner, cyn dod yn ôl i fyny. A mi fedrwch chi ail adrodd y rwtîn bach yna, hynny liciwch chi.